sorry. Paruk tiang kha Bawipa nih a kan cawnpiak cang e. Amos kha keimah ka hun chimmi um le a ṭialtu zong hi Micah a si. A ṭial Micah hi nan rel si ahcun a khua min in a umnak hometown Moreshet Gath timi Moreshet Gath i ummi Micah ka si ti kha ai ti. A ruang cu Israel miphun pawl kanmah Laimi bantuk an si common khi an min ai lo ngai te. Kha ca an min an chim rualrual in an khua min ti bantuk maw silo sile an unau min ti bantuk biakam thar zong nan zoh si tikah cun Peter hna an um pah lengmang, Mary hna an um pah lengmang tikah an khua min le vete kha hnu an chim tawn lengmang. Kha bantuk kha si ve Micah zong hi BC 720 hrawng le an rak chimmi si ve. Contemporary Isaiah and Hosea ka timi khi Isaiah le Hosea chan ah hi pathum hi voikhat um a ummi an si. Le Assyrian nih Israel a rak tei lio kha si. Hosea tu khi Israel miphun pawl Assyria sin an tlak hlan deuh vak te ah hung chimtu si. Le hi zawn te ah Isaiah cu nan theih bantukin siangpahrang Uzziah i a chungkhar a si caah Isaiah hi cu siangpahrang mirum background rak chuakmi si. Le chan chan khat te an um i Pathian nih bia a pek veve hna na tein Isaiah phuanmi le Micah phuanmi ha ai dang ngai. A ruang cu Isaiah cu atu chim bantuk hin siangpahrang chungkhar a hung chuakmi si. A hmuhmi ai dang, a theihmi ai dang. Micah tu hi atu ka chim bantuk khan Morris timi khuatefa si, khuatefa. Khuatefa si tikah Micah pakhat dak nan rel si ahcun Israel le Judah uktu hna mawhchiatnak tiah nan hmuh colh lai i Micah nih hin misifak khuatefa kha siangpahrang mirum hna le chawlet chawhrawl hna le thil ti kho timi hna nih zei kan ti lai an thlen thawi ning hna an nek ning hna vialte a hmuhmi kha Pathian nih biaphuan a pek i a chim ve mi si timi te kha hun chim ta ka duh. Ani a hlei in Israel khuapi simi Samaria le Judah khuapi simi Jerusalem i ummi hruaitu hna le siangpahrang hna sinah a chim deuhmi si. Zeiruang dah Micah hi a biapi cem ti si si ahcun biakam hlun ah a um bal lomi Micah a ngan panga hme pahnih nan zoh si si ahcun sihmanhsehlaw Bethlehem Ephrath nangmah cu Judah ram chungah a hme bik khua hna lakah naa tel ve nain nangmah chungin Israel uktu a chuak lai timi a chim hmasa bik tu hi Jesuh Khrih a chuahnak ding location fiang tein kum 700 ai duh chung kum 700 a hlan kan in a chimtu hi Micah a si. Nan hun theih bantukin Joseph le Mary cu Nazareth khuami si natein Caesar Augustus nih poll tax timi ngunkhuai a kholh tikah an chuahkehnak khua va kal an hau. Cucaah Bethlehem khua ah an va kal i cuka Jesuh Khrih zong kha rak chuahnak si. Cu Jesuh Khrih a chuahnak ding Bethlehem khua kong a chim hmasa bik tu hi Micah hi a si. Cucaah Micah hi Biakam Hlun ah a hun biapit ngainak zong kha si ve ti kha hun chim ta ka duh. Big idea pathum um. Pakhatnak ah tu ka chimmi kha si ko, Israel ram i a hlei in Israel cungah Samaria le Judah Jerusalem cungah a ngan pakhatnak hme pakhat in a ngan pathum a hme 12 tiang khi kha bantuk dinfel lonak an tuahmi cungah Pathian dantatnak a tlun lainak kong kha chim. Profet hna zong kha, profet le tlangbawi hna zong kha phaisan ziknawh an rak i tuah i Pathian nih biaphuan a pek lomi pi hna zong kha siangpahrang ṭih hna seh ti bantuk ah maw asilo si le mipi hna kha lau hna seh tiah biaphuan an chimter hna. Profet deu pawl kha phaisa an pek hna, biaphuan an chimter hna. Cucun siangpahrang nih khan phundang ziknawhnak le hrokhrolnak le namnehnak kha a tam tuk tikah Pathian nih dan a tatnak hna kong kha chim. Asina belte Bible ca kan rel tik poah a um pengmi cu Pathian nih kan dantatnak, kan sualnak le dantatnak tiang lawng hin a dihter bal lo i a hnu ahcun Israel miphun kha restoration hun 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 tun dirh ṭhan le hun sersiam ṭhan kha Pathian nih ai timhnak kha a ngan palinak in nan rel si ahcun 5 15 tiang khi a um lai. Cucaah Pathian dantatnak le Pathian nih hon tundirh ṭhan dingmi message pahnih kha kha chim a chim tikah ṭihphannak le ruahchannak in a khatmi message a si timi te kha hon chim ta ka duh. A ngan paruk a hme pakhat pasarih in pakul kan nan zei si si ahcun kha bantuk dinfel lonak le ziknawhnak le namnehnak nih a khuhmi kha Israel le Judah kha a hlei in Judah le bang cu Ahaz siangpahrang pa nih a uk lio kha si. Tlawmpal Hezekiah kha van si lai natein Ahaz siangpahrang pa a sual ning cu nan theih dihmi si. Mi dum zong timi a nupi zong sual taktak mi nu kha a si. Nebot Nebot dum zong chut a timtu kha si. Kha siangpahrang lio si tikah Pathian nih an sertu Pathian nih Israel miphun an dinfel lonak kha biaceih zung ah chuahpi hna in taza cuai a timhnak hna le taza a cuai rualrual in khamhnak ding kong a chimmi kha si timi te kha hon chim ta ka duh. I a hme a ngan pasui hme pasuihnak tu nan rel si ahcun sihmanhsehlaw Pathian nih bia a ceih hna lai na tein Prophet Micah nih bia an ceih hna lai nain Pathian nih a vel ngeihnak kha mercy kan zongah grace timi kong kan chim cang. Justice timi le grace timi le mercy timi hi ai dang dih. Justice timi cu dingthlu lairelnak phundang chim ahcun Pathian nih din dingthlu lairelnak bia ceih lai. Grace timi vel timi cu kan phut tawk lo simi dinfelnak kha Pathian nih a kan pek. Mercy timi cu kan phut tawkmi biaceihnak kan in dingmi kha Pathian nih a kan tlaih piak timi khi si. Kha pathum ka si e. Pathian nih bia a ceih hna natein a ceih hna rualrual in a zaangfahnak an inn hnga dingmi dantatnak kha Pathian a tlaihpiak hna. Cucu Micah chungah kan hmuhmi si. Kan nunnak zeidah lak usih ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Micah nih Israel le Judah mi hna sinah atu bantukin misifak hna sinah dingthluk lairelnak injustice maw an ṭanh lo zia minam nih an hman zia cucun sipuai an tuah tikah a ding a din fel lo ning an tuah zia mi thilri an fir ning te hna nu le ngakchia vaya an tuah to ning te hna an tuah ser ning te hna cun cozah pawl nih mipi ngunkhuai khawl in le mipi rian tampi khenh in anmah kha zalong ngai in le vaya rum ngai in an ummi te hna kha vialte dinfel lonak vialte kha Pathian hmaiah biaceih zung ah Pathian nih bia a ceih hna na tein a hnu ahcun Pathian nih Jesuh Khrih a hon chuahnak ding tiang zong kha Micah hmang a chim ṭhan i a donghnak ahcun Jesuh Khrih hmangin hi dinfellonak sualnak vialte hi Jesuh Khrih hmangin Pathian nih ka hon tunmer ṭhan te lai timi kha Micah a chimmi cu si. Cucaah a ngan paruknak a hme pariatnak te khi amru ah hon chim ka duh cu paruknak pariatnak a si. Nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu tiah a ti. Cucaah kannih zong tahchunhnak ah atu warehouse ah rianṭuanmi zong kan um kho men i cheukhat cu line leader zong si kho men, cheukhat cu supervisor zong si kho men. Nan rianṭuanmi hna kha cungah zeitluk in dah dawtnak nan neih hna? Nan nam nehnak nan nei sual maw? Cun Khrihfabu dirhmun in ka chim lengmang cang kha nan rianṭuantu hna cungah bia nan ceih tikah nam nehnak um sual maw? Dawtnak te tel maw timi vialte kha kanmah zongah kan cawnpiakmi cu si. Le Pathian nih dingthluk lairelnak hi nimit hmadung bik ni ahcun a tuah te lai i a hon tuah cangmi tu cu Jesuh Khrih hmangin kan sualnak vialte kha dantat ding a si natein Jesuh Khrih cungah dan a tat. A ruang cu Pathian cu a dingfelmi si caah a si i sualnak kha dantat a hau. Jesuh Khrih in dan a tat. Sina belte Jesuh Khrih cung i dan a tatnak cu nannih kannih kha Israel miphun cung zongah zaangfahnak neih bantukin nannih kannih vialte cung zongah zaangfahnak a ngeih khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih zong kha chuahter a si. Jesuh Khrih hmangin Pathian dinfelnak le Pathian zaangfahnak hi vailam cung a lang. Mirang holh cun the justice of God and the mercy of God appear together on the cross. Pathian dinfelnak, Pathian dingthluk lairelnak le Pathian zaangfahnak hi vailam cung ah voikhat lang ah lang. A dingmi Pathian a sinak, a thianghlimmi Pathian a sinak, sual a celh lotu Pathian a sinak kha Fapa cungah dantatnak in a lang i cu ve rualrual in a zaangfahnak kha Fapa cungah dan a tatnak nih nannih le kannih cung a zaangfahnak kha a kan pek khawhnak si timi kha tuni ah kan i cawnpiak khawhmi le kan i ruah khawhmi si law chimtu a ngaitu kan zapi te cungah Pathian thluachuahnak pek piak ko seh.